АллахӀан бу хастам, Делера салам-маршалла хилла шел тӀаьхьа кхин элча хир воцчунна, марша догӀийла ийманан хьосте. ГӀайгӀа латточух ду дага чуьра ирс, синтем дӀа а боккхуш, Инстаграм чохь статусашкахь блогершка хьоьжуш, царна тӀаьхьавазар. Ас муха боху аьлча, суна хаьа, цхьаберш оцу чухула диканиг даржош а бу, пайде дерг довзуьйтуш, динехь мага ма-дарра, шайн агӀо лелош. ТӀехдаьлла ца мегачух хӀумма а доцуш, пайде дерг довзуьйтуш бу уьш. Шайн сий лардеш, гӀиллакхехь нах дикане кхойкхуш. Делахь, нийсса цунна бӀостанехьа дерг ду оцу чохь. ДукхахбершӀ цаьрга хьовсуш бу, царах питана а даьлла. Церан цу чохь дац гойтуш, туьйранахь санна шаьш тодеш долу шайн тоьлла дахар гайтар бен хӀумма а. Хьолал гойтуш. Бакъдолу ирс тоьлла ресторанашкахь яам яар долуш санна, дуьне мел ду кхерсташ, дашо хӀумаш, бриллианташ оьцуш. Тоьлла гостиницашкахула, меттигашкахула лелаш. Уггаре хазачу тоьллачу цӀоканах массо а тайпа тӀоьрмигаш оьцуш. Иштта уггаре мехала долу ӀатӀар бен а ца оьцуш. Цаьрга хьоьжуш Ӏаш йолчу хӀокху пекъарна дог гӀайгӀанах дузу тӀаккха. Даиман иштта куьйгаш вовшах а детташ, да виса бохуш, оцу нахана тӀаьхьакхиа гӀерташ къахьоьгу. Ша а кӀадйина, шен цӀийнан да а кӀадвина, шен доьзал а кӀадбина, марехь яцахь, шен да-нана а кӀаддина. Цхьаберш царех балха боьлху, кхечара шайн цӀийнан да хьийзаво, баттахь шайна догӀуш долчу алапах церниг санна тӀоьрмиг эцархьама. Дуьненахь гӀараяьлла йолчу марканех болу. ХӀай лераме йиша, дӀакъовла хьайн дегӀан и бохаме неӀ. Хьо яха, хьайн долчух тоам беш, бакъ болу бахам хьайна деллачунна хьо реза хилар бу хьуна. Хьо тӀаьхьа ма яза хӀара дуьне лоьхучарна. Хьайна Ӏаткъам хуьлуш хилча, хьо хӀунда хьоьжу цаьрга? Ма е хьайн дагана и гӀайгӀа. НиӀматехь хьайл лахарчуьнга хьажа, АллахӀа луш долчу ниӀматех хьега ца хьегархьама. АллахӀа Ӏалашдойла шу.